Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij nkauj muam yawm yij sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los mus piav txog Pheej Hmoob lub neej nyob rau ncua ob ntawm no. Pheej Hmoob lub neej nyob rau ncua ob zaum no seb yuav zoo li cas, nej soj qab taug lw mloog nrog kuv mloog thiab seb yuav zoo li cas. Thaum lub sij hawm uas lawv muab Pheej Hmoob coj mus muag rau lub tuam txhab ntau ntawd lawm, Pheej Hmoob los ua ib tug tub xa ntaub ntawv, los xa cov ntawv uas lawv ntaus tau coj mus faib coj mus yais rau txhua txhua lub khw muag khoom. Tau ib lub xyoos ntawd, lub tuam txhab ntawd tus tswv ntawd los kuj hlub Pheej Hmoob thiab. Lub sij hawm ntawd Pheej Hmoob muaj 16 xyoo, Pheej Hmoob ua hauj lwm rau lub tuam txhab ntawd tau ib lub xyoos. Pheej Hmoob kuj xav pom thiab xav rov qab mus ntsib tus los pav uas thaum ub cawm Pheej Hmoob ib zaug dua ntxiv. Yog li ntawd Pheej Hmoob thiaj li tau thov tus tswv tuam txhab hais tias thov cia Pheej Hmoob mus saib tus los pav dua ib zaug ntxiv. Thaum ntawd tus los pav kuj tso ib tug neeg mus nrog Pheej Hmoob mus saib tus los pav. Lub sij hawm ntawd nkawd mus txog tus los pav lub tsev uas tus los pav twb tsis nyob lawm, kawm rau qhov rooj nti xwb, tsuas yog sau tau ib daim phiaj los yog ib daim paib los rau ntawm lub tsev hais tias muag tsev. Yog li ntawd Pheej Hmoob thiaj li tsis ntsib tus los pav. Yog li tsis paub nws yuav nug leej twg thiab tsis paub yuav ua li cas, Pheej Hmoob thiaj li tau rov qab los mus tsev los yog los mus ntawm lub tuam txhab lawm. Yog li ntawd Pheej Hmoob nyuaj siab thiab tsis paub yuav ua li cas, tsis paub hais tias los pav mus nyob rau qhov twg lawm, xav ntsib xav pom dua ib zaug ntxiv. Ho nyob li ntawm tus los pav los yeej tsis paub tias Pheej Hmoob mus nyob rau qhov twg ploj rau qhov twg lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov tub sab uas tuaj mus coj Pheej Hmoob tuaj mus nyiag nyiaj nyiag kub hauv tus los pav tsev, kuj ho tuaj ua kub ua ntxhov li, pheej tuaj soj, pheej tuaj, yuav tuaj rov qab tuaj nyiag ub nyiag no li, rov qab tuaj yuav tuaj tua tus los pav. Yog li tus los pav thiaj nyob tsis taus, tus los pav thiaj li tau mus nyob pem qaum teb lawm. Pheej Hmoob tsis paub txog dab tsi li. Thaum ntawd Pheej Hmoob tsis paub yuav ua li cas thiaj rov qab los nrog tus tswv tuam txhab ntau ntawd nyob hauv lub tuam txhab xa ntaub ntawv dua thiab. Tus los pav, lub sij hawm ntawd tus los pav kuj tso ob tug neeg tuaj mus nrhiav Pheej Hmoob rau ntawm thaj chaw uas muaj cov tub sab nyob los yeej tsis pom Pheej Hmoob, yeej tsis hnov xov txog Pheej Hmoob li thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau, los pav ob tug neeg thiaj tau rov qab los mus tsev xa xov los mus rau tus los pav. Yog li ntawd tus los pav los kuj tsis paub yuav ua li cas li thiab. Tseg ncua tau ib nyuag ntu ntawd los ob hlis peb hlis ntawd, tus los pav kuj ho tsis nrhiav Pheej Hmoob lawm, ces mam li soj ntsuam, maj mam soj ntsuam seb Pheej Hmoob ho mus nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd tau ib xyoos tom qab ntxiv kuj muaj txoj hmoo thiab, los pav kuj tau tso ob tug tib neeg tuaj mus nrhiav pom thiab nrhiav tau paub tias Pheej Hmoob nyob rau qhov twg. Yog li ntawd los pav ob tug neeg thiaj li tau mus nrhiav Pheej Hmoob nyob rau lub tuam txhab ntawd thiaj li tau pom thiab ntsib Pheej Hmoob, thiab tau nrog Pheej Hmoob tham thiab nrog tus los pav tham hais tias kom cia Pheej Hmoob mus nrog tus los pav nyob ib ntus thiab mus ntsib tus los pav. Lub sij hawm ntawd tus tswv tuam txhab los yeej tsis kam Pheej Hmoob mus, ho Pheej Hmoob los yeej tsis kam nrog nkawd mus vim hais tias tsis tau paub siab thiab tsis ntseeg xyov yog neeg dab tsi. Yog li ntawd thiaj li tau hais rau los pab ob tug neeg hais tias tej zaum tsis kam Pheej Hmoo nrog nej mus vim rau qhov tias tsis tau paub tias nej yog neeg dab tsi thiab. Yog li ntawd los pab ob tug tub txib ntawd thiaj li tau rov qab los, rov qab los mus piav hauv paus ntsis lus rau Los Pav. Thaum Los Pav paub li ntawd lawm, Los Pav thiaj li tau rov qab kom ob tug tub txib coj Los Pav kev tuaj mus ntsib Pheej Hmoo thiab nrog Pheej Hmoo tham. Yog li ntawd ob tug tub txib thiaj li tau rov qab coj kev tus Los Pav ntawd rov qab tuaj mus ntsib Pheej Hmoo. Thaum tuaj txog Pheej Hmoo lawm thiab tus tswv tuam txhab ntawd lawm, ces lawv kuj sib tham txog tej teeb meem uas cov tub sab nyiag Pheej Hmoo no mus, thiab sib tham txog kev nkag siab. Yog li ntawd tham mus tham los kuj yog nkag siab lawm thiab. Yog li ntawd tus Los Pav thiaj li tau txhiv Pheej Hmoo rov qab los mus nrog tus Los Pav nyob. Tus tswv tuam txhab los nws kuj kam Pheej Hmoo rov qab mus nrog tus Los Pav los mus. Li ntawd Los Pav thiaj li tau coj Pheej Hmoo rov qab los tom tus Los Pav lub tsev uas Los Pav nyuam qhuav mus nyob ntawd thiab. Thaum los txog tsev lawm, tus Los Pav saib ntsej muag, saib Pheej Hmoo lub ntsej muag tseeb tseeb khav khav dua ib zaug los yeej zoo li daim duab uas nyob rau hauv tus Los Pav lub tsev. Daim duab uas khuam lo rau hauv tus Los Pav lub tsev ntawd yog Los Pav ib tug tub. Yog li ntawd tus Los Pav thiaj li nyuaj siab ntxhov plawv heev, tsis paub yuav ua li cas. Thiaj li nug txog Pheej Hmoo lub neej dua ib zaug los Pheej Hmoo tsis paub piav txog Pheej Hmoo lub neej vim Pheej Hmoo nrog tus ub tus no nyob xwb yeej tsis muaj leej twg paub qhov tseeb li. Yog li ntawd tus Los Pav los yeej tsis tso siab li thiab, thiaj li rov qab mus soj qab taug lw mus txog puag pem qaum teb uas thaj chaw uas thaum nws tus tub tus hluas nkauj nyob ntawd. Thaum nws mus nug tau tus tub tus hluas nkauj lub tsev los tsev neeg, ces tus hluas nkauj twb ho tau tag sim neej lawm. Yog li ntawd tus Los Pav thiaj li tau nug tsev neeg thiab nrog tsev neeg tham txog ntawm Los Pav tus tub tus hluas nkauj ntawd lub neej. Lawv los kuj tsis pom qab piav dab tsi li thiab, lawv tsuas muaj tau ib daim ntawv uas thaum ub Los Pav tus tub thiab tus hluas nkauj ntawd cog lus ua ke xwb. Muab daim ntawv ntawd coj los mus rau Los Pav saib, Los Pav nyeem nkawd sau hais tias, cov laus tsis pub wb sib yuav, wb tsis tau nyob ua ke los xij, wb muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv koj lub cev. Txawm yog tub thiab yog ntxhais los xij, yeej yog wb tus me nyuam. Yog li ntawd cov khoom uas wb muaj xws li muaj nyiaj thiab muaj kub zais tseg, thaum tau wb tus me nyuam los lawm muab rau wb tus me nyuam, los muab ua wb tus me nyuam npe, nws lub neej thiaj li tsis txom nyem li tom ntej. Daim ntawv ntawd mas muab rau tus hluas nkauj, tus tub tus hluas nkauj tus niam hluas khaws tseg xwb. Ces Los Pav saib daim ntawv tas, tus hluas nkauj los twb tuag lawm uas tsis paub dab tsi txhua yam li. Thaum lub sij hawm uas tus hluas nkauj tuag ntawd, tus hluas nkauj yeej tsis qhia hais tias nws yuav mus qhov twg li. Tsev neeg los yeej tsis paub tias tus hluas nkauj ploj mus rau qhov twg li lawm thiab. Yog li ntawd tau hnov xov hais tias lub sij hawm tus hluas nkauj tuag ntawd yog tuag nyob tau tom tsev kho mob. Yog li ntawd tus Los Pav thiaj li tau mus tom tsev kho mob lub tsev uas thaum mus yug Pheej Hmoo ntawd. Thaum mus txog tom tsev kho mob lawm thiaj li mus nug kws kho mob. hais tias nyob rau xyoo no puas muaj ib tug poj niam tuaj mus yug me nyuam nyob rau no ua tau ploj lawm. Lub sij hawm ntawd tus thawj kws kho mob los yeej paub thiab sau npe, sau lub sij hawm uas yug tus me nyuam thiab sau lub sij hawm uas leej niam tau tuag los yog tau tso tus tub tseg nyob rau hauv tsev kho mob. Yog li ntawd, tus kws kho mob thiaj li tau piav tej teeb meem no qhia rau tus los pav tag. Yog tus los pav kuj paub qhov tseeb lawm thiaj li paub hais tias Pheej Hmoo yog los pav tus xeeb ntxwv. Lub sij hawm uas thaum tus hluas nkauj tsis tau tuag ntawd, los pav tus tub tau mus khiav mus nyob rau txawv teb chaws, xws li nyob rau lub teb chaws Campuchia lawm. Yeej tsis muaj leej twg hnov thiab paub txog hais tias tus tub mus nyob rau qhov twg, tsuas yog tus hluas nkauj tib leeg thiaj li paub xwb, vim rau qhov tias tus tub qhia tus hluas nkauj ib leeg xwb. Hos lub sij hawm uas tus tub tus hluas nkauj tau tuag ntawd los tus tub, los pav tus tub yeej tsis paub txog li thiab yeej tsis hnov xov txog li. Tsis tas li ntawd thiab, lub sij hawm uas Pheej Hmoo niam tau tas lub neej thiab txoj sia ntawd uas tsis muaj leej twg tuaj tsob zeem. Yog li ntawd kws kho mob thiaj li tau coj Pheej Hmoo niam lub cev coj mus pov tseg. Thaum coj mus pov tseg lawm, lawv kuj tshawb Pheej Hmoo niam lub cev, kuj muaj ib daim ntawv sau tso tseg qhia txog cov nyiaj cov kub los cov khoom ntawd nyob hauv Pheej Hmoo niam lub cev. Yog li ntawd tus thawj kws kho mob thiaj li tau muab daim ntawv ntawd khaws tseg rau ntawm kws kho mob, seb tom qab no seb puas muaj leej twg tuaj nug txog los puas muaj leej twg tuaj tsob zeem. Yog li ntawd thaum pom los pav mus txog mus tsob zeem lawm, lawv kuj tsis ntseeg thiab vim rau qhov tias tsis tau pom Pheej Hmoo, tsis tau pom tus me nyuam. Yog li ntawd lawv yuav kom tau tus me nyuam coj mus rov qab coj mus kuaj ntshav los yog kuaj dua seb puas yog tus thaum ub. Yog li ntawd tus los pav thiaj li tau rov qab los mus tsev, rov qab los mus coj Pheej Hmoo coj mus soj ntsuam dua thiab los coj mus kuaj ntshav dua hauv tsev kho mob seb puas yog tus thaum ub, vim rau qhov tias thaum ub lawv yeej tau kuaj Pheej Hmoo thiab Pheej Hmoo niam ntawd cov roj ntsha sau tso tseg ntim rau ib lub hwj iav tseg rau tom tsev kho mob nrog rau daim ntawv uas tshawb tau ntawm Pheej Hmoo niam ib ce. Yog li ntawd Pheej Hmoo thiaj li tau nrog los pav rov qab mus soj ntsuam roj ntsha tim tsev kho mob dua thiab. Yog li ntawd thaum mus txog tim tsev kho mob lawm tau ntev xyoo lawm, Pheej Hmoo twb muaj li 18 xyoo lawm, yog li lawv rov qab tau soj ntsuam xyuas Pheej Hmoo cov roj ntsha dua seb puas zoo yog cov qub los puas zoo li qub. Yog li ntawd kws kho mob thiaj li tau soj ntsuam xyuas roj ntsha kuj tseem yog tus qub. Yog li ntawd tus kws kho mob ntawd kuj yog tus neeg siab zoo thiab thiaj li tau muab daim ntawv uas qhia txog cov khoom los cov nyiaj thiab cov kub hais tias nyob rau qhov twg, muab rau Pheej Hmoo thiab tus los pav. Tab sis yeej tsis muaj leej twg paub hais tias nyob rau qhov twg, nws tsuas qhia hais tias thaj chaw uas nkawd tso tseg yog nyob cheeb tsam ntawm no xwb, yeej tsis muaj leej twg paub li, tsis muaj twg pom li, tsuas yog tias Pheej Hmoo txiv thiab Pheej Hmoo niam nkawd ob leeg thiaj li paub thiaj li pom xwb. Yog li ntawd los pav thiab Pheej Hmoo nkawd kuj tau tshawb fawb txog ntawm Pheej Hmoo txiv hais tias nyob rau qhov twg thiab zoo li cas, puas muaj txoj sia nyob lawm. Thaum uas nkawd nrhiav los pav tus tub los yog Pheej Hmoo txiv ntawd, lub sij hawm yog tau ib xyoos nkaus yeej tsis pom thiab yeej tsis paub tias nyob rau qhov twg, nkawd tsuas nrhiav hauv lub teb chaws nkawd nyob hauv xwb, yeej tsis paub tias mus nyob rau txawv teb chaws li lawm. Nyob nyob tom qab no kuj muaj hmoo thiab, Los Pav tus tub los kuj muaj ib tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj los yog kuj tau ua ib tug tswv nroog nyob rau hauv Nyab Laj. Nkawd thiaj li mus nug txog ncaj tus ntawd, Pheej Hmoo tus txiv tus phooj ywg ntawd thiaj li tau qhia tias lub sij hawm uas Pheej Hmoo txiv khiav ntawd, Pheej Hmoo txiv kuj tau piav me me rau tus phooj ywg ntawd thiab xwb, mas nws khiav mus nyob rau lub teb chaws no lawm. Kom Los Pav thiab Pheej Hmoo nkawd, Pheej Hmoo yawg nkawd tus mus nrhiav nyob rau lub teb chaws Kampuchia. Ces li ntawd tau ib xyoos tom qab ntxiv thiab nkawd thiaj li mam li nug mus txog Pheej Hmoo txiv, thiab mam li paub tias Pheej Hmoo txiv nyob rau qhov thaj tsam twg. Nkawd thiaj li mam li mus. Thaum nkawd mus nrhiav tau Pheej Hmoo txiv, Pheej Hmoo txiv hnub nyoog kuj twb yog muaj 40 tawm xyoo lawm, kuj tsis tau yuav poj niam thiab. Ho tej xwm txheej uas Pheej Hmoo niam tau tso sawv daws tseg los Pheej Hmoo txiv twb tsis paub li thiab. Tsuas yog hais tias Pheej Hmoo thiab Pheej Hmoo yawg nkawd nqa tau daim ntawv thaum ub uas Pheej Hmoo txiv thiab Pheej Hmoo niam nkawd tau cog lus tseg rov qab mus rau Pheej Hmoo txiv thiab piav txog tej teeb meem uas Pheej Hmoo niam tau tso sawv daws tseg ntawd rau Pheej Hmoo txiv, ua rau Pheej Hmoo txiv quaj thiab ntxhov siab heev li, tsis paub yuav ua dab tsi, tsis paub yuav ua li cas. Thaum tau paub tej teeb meem no tag lawm, Pheej Hmoo txiv nyuaj siab ntxhov plawv thiab quaj heev, tsis kam nrog Pheej Hmoo yawg thiab Pheej Hmoo nkawd rov qab los rau Nyab Laj teb thiab. Yog li ntawd twb tau ob peb lub hlis tom qab ntawd, tus Los Pav los yog Pheej Hmoo yawg thiaj li tau rov qab mus saib Pheej Hmoo txiv dua ib zaug thiab tau rov qab mus thov kom rov qab los tsev los yus teb yus chaw. Yog li ntawd Pheej Hmoo txiv tsis paub yuav ua li cas li, thiaj li tau nrog Pheej Hmoo yawg rov qab los mus hauv Nyab Laj teb chaws, rov qab los mus soj ntsuav tej teeb meem no. Thaum Pheej Hmoo txiv los txog teb chaws Nyab Laj lawm, teb chaws Nyab Laj twb hloov txawv lawm ntau, vim tias mus Pheej Hmoo txiv twb ncaim teb chaws Nyab Laj mus tau 20 lub xyoo lawm, uas Pheej Hmoo los twb muaj 20 lub xyoo lawm thiab. Yog li ntawd Pheej Hmoo txiv thiaj li tau mus hauv tsev kho mob, mus piav txog tej teeb meem no rau kws kho mob. Kws kho mob tsuas qhia tau hais tias thaj chaw uas kws kho mob tau muab Pheej Hmoo niam tso tseg ntawd, tsuas mus qhia lub ntxa los yog tias lub tsev laus ntawd rau Pheej Hmoo txiv xwb. Pheej Hmoo txiv rov qab mus saib lub ntxa, lub ntxa twb nphob tag, twb tuaj nroj tag, twb qub qub lawm thiab sau lawm. Pheej Hmoo txiv kuj mus quaj quaj ntawd, quaj quaj ntawm lub ntxa ntawd tas, kuj tsis paub yog pom qab yog piav dab tsi li. Yog li ntawd Pheej Hmoo txiv thiaj li tau rov qab los nrog Pheej Hmoo yawg thiab Pheej Hmoo nkawd nyob. Ces Pheej Hmoo txiv kuj tau mam li coj Pheej Hmoo mus nrhiav cov khoom uas Pheej Hmoo niam thiab Pheej Hmoo txiv nkawd zais tseg los yog faus tseg los mus rau Pheej Hmoo raws li tej ntaub ntawv uas nkawd tau cog lus tseg. Yog li ntawd, thaum uas Pheej Hmoo txiv coj Pheej Hmoo mus nrhiav laib cov khoom ntawd tas muab rau Pheej Hmoo uas Pheej Hmoo ntiag tug tas lawm, Pheej Hmoo nrho los ua ib tug neeg uas txim txiaj, muaj nyiaj, muaj kub, muaj tsev zoo nraug luag nyob. Ho nyob li ntawm Pheej Hmoo txiv yeej tsis tau yuav poj niam li thiab. Pheej Hmoo txiv tsuas hais rau Pheej Hmoo hais tias, koj nrog yawg nyob, es koj ua neeg txim txiaj. Xyov kuv yuav mus nyob rau qhov twg los yeej tsis paub li. Yog lub sij hawm thaum kuv ploj lawm no ces yawg neb txhob nrhiav kuv. Pheej Hmoo los yeej quaj heev li thiab tsis pub Pheej Hmoo txiv mus rau qhov twg li thiab. Ho Pheej Hmoo yawg los yeej tsis pub Pheej Hmoo txiv mus rau qhov twg li. Nyob tom qab tau muaj plaub tsib lub hlis ntawd, Pheej Hmoo txiv kuj cia li tau ploj lawm, yam li tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg yuav hnov, tsis muaj twg pom li thiab. Pheej Hmoo yawg thiab Pheej Hmoo ntawd tau nrhiav Pheej Hmoo txiv heev li, lawv yeej tsis pom yeej tsis hnov xov nyob rau qhov twg li. Yog li ntawd Pheej Hmoo thiaj ua siab rov qab los nrog Pheej Hmoo yawg nyob. Nyob tau ob peb lub xyoos tom qab ntawd, Pheej Hmoo thiaj li tau mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nyiam Pheej Hmoo thiab Pheej Hmoo nyiam heev li. Yog li ntawd Pheej Hmoo thiaj li tau los mus hais Pheej Hmoo yawg thiab cov kwv tij sawv daws mus thov tus hluas nkauj ntawd los mus rau Pheej Hmoo. Thaum uas lawv kwv tij neej tsa sawv daws tau mus thov tus poj niam tau rau Pheej Hmoo lawm, nkawd kuj lub neej sov siab kawg nkaus li. Tau ob lub xyoo tom qab, Pheej Hmoo nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm, tus me nyuam twb txawj nkag txawj mus kev tsawv tsawv lawm. Lub sij hawm ntawd kuj yog ib lub sij hawm uas zoo tshaj plaws li. Pheej Hmoo rov qab mus saib tus tswv tuam txhab ntaus ntawv ntawd dua ib zaug. Lub sij hawm ntawd tus tswv tuam txhab los yeej laus lawm thiab. Lub tuam txhab los kuj ntaus ntawv los kuj tseem nyob li qub thiab. Yog li ntawd Pheej Hmoo thiaj li tau mus ntsib Pheej Hmoo txiv nyob rau ze ntawm thaj chaw uas lub tuam txhab ntaus ntawv ntawd thiab. Yog li ntawd Pheej Hmoo tau ntsib Pheej Hmoo txiv, Pheej Hmoo zoo siab heev li thiab. Pheej Hmoo thiaj li tau coj Pheej Hmoo txiv rov qab los mus nrog Pheej Hmoo yawg thiab Pheej Hmoo nkawd nyob. Lawv rov qab ua lub neej sov siab dua ib zaug ntxiv uas yog lub ntuj tau tso txoj hmoo los rau lawv sawv daws. Lawv rov qab los mus ua lub neej nyob ua ke noj ua ke. Pheej Hmoo txiv los yeej tsis tau kam yuav poj niam li thiab, vim rau qhov tias hlub tshua Pheej Hmoo niam heev li thiab. Yog li ntawd zaj sab sij huam no tsuas los txog txij no xwb, es txawm kuv piav tsis zoo los thov sawv daws zam txim pub rau kuv. Kuv vam thiab cia siab hais tias txhua txhua tus uas nyob hauv YouTube los yog cov uas tau mloog zaj neej neeg no, yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau txhua txhua tus. Thaum kawg no thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo.